Eesti toidumees kutsub sööma. Täna alustame saadet siit Tallinna lauluväljakult, kus iga aasta kevadel maikuus toimub Eesti kõige suurem toidusündmus Eesti toidumess sööma. Meil on väga head uudised kõigile magusesõpradele. Nimelt Eesti leivatööstus toob peagi kauplustesse müügile uue maitsva tordi, mille retsept muuses on inspireeritud 2019 aasta kondiiter võidutööst. Red Velveti biskviitkihte katavad vaarikad ning laimi jogurti kreem. Luksusliku maitsekoosluse loob karamelline vahekiht ning tumedast glasuurist kate. Klaara tort on kaunistatud orhidee õie ning valge šokolaadi puistega. Imeiluse lõpptulemuse annab tordile käsitööna valmistatud šokolaadine ääris. Kui laual on valge vein, punane vein ja vahu vein, siis millisest alustada, kui kõike tahaks maitsta? No traditsiooniliselt alustatakse ikkagi vahu veinist, kuna see on paslik selline tervitusjook, samamoodi heaks aperitiiviks, hea võib-olla klaasid kokku kõlistada. See järel valge vein ja siis juba punane, kuna selle maitseomadused on kõige tugevamad. Ma olen poelettidel märganud, et alkoholi vabad veinid on vaatajat veidi isegi kallimad kui alkoholi sisaldusega veinid. Miks see nii on? Selle taga on eelkõige tootmisprotsess. Et tegelikult võiks öelda, et veini tehakse kaks korda. Kõigepealt tehakse valmis nii-öelda tavapärane traditsiooniline vein. Ja kui see tavaliselt läheks juba pudelisse, siis alkoholivabade veinide puhul hakatakse nüüd alles alkoholi eraldama. Ehk siis tehnoloogiliselt on tegemist oluliselt aega nõudvama ja kallima protseduuriga. Ja võib öelda, et alkoholivabad veinid on tegelikult täiesti võrdväärsed tavapäraste veinidega. Nimelt meil oleme ise teinud selliseid üritusi, pimedegustatsioone, kus ütleme nii, et kuskil 100 külalisest 3-4 arvab ära, et tegemist on alkoholivaba veiniga. Aga ma maitsen siis ära. Kas siin on minu jaoks ka olemas kõik need omadused, mida ma veinilt ootan? Värvus on väga ilus. Rubiin võiks öelda isegi. Sul on valge nagu valge. Hästi värske lõhnaga. Maitseb nagu hästi mõnus, kerge, punane vein, mida võiks juua tõesti isegi täiesti nii-öelda lihtsalt õhtu jooksul ja just. Nii et armas Eesti rahvas, püsige ikka tervislikult kained ja oma olulisi sündmusi tähistage ikka torrese alkoholivabade jookidega. Bitboss pelleti grillid toob teieni HomeFi. Me oleme Tallinnas, Sõpruse poest 255. Oleme Baltikumi suurimas grillipoes, HomeFi grillimaailmas. Just siit leiab kõige suurem valiku grille ja eelkõige just neid tuleviku grille, millest me täna räägime, pellet grille. Grillimaailm on tegutsenud juba grillide müümisega 5 aastat. Ning lisaks sellele on meil HomeFi's siin lisaks kodukaupa, aiakaupa, ehitus- ja haljastuskaupa. Pelletigrillid on kasvav trend üle maailma. Eelmisel aastal tõusis pelletigrillide müüd globaalselt umbes 800%. Bitboss siis on USA üks suurimaid tootjaid ja väga populaarne bränd teispool ookeani. Ja nüüd on nad jõudnud ka Euroopasse ja ka siia Eestisse.
Pelleti grillil on väga palju eeliseid traditsioonilise gaasigrilli ees. Et esiteks on teda palju lihtsam kasutada, et piisab ühest nupuvajutusest ja ta hoiab õiget temperatuuri täpselt nii kaua kui vaja on ja põlemisprotsess on palju parem. Uusimaks trendiks pelleti grillimisel on söepellet, millele on lisatud, siis puidule on lisatud kuskil 20% sütt, et tõhustada põlemisprotsessi ja anda siis toidule täiesti autentne söega grillimise maitse. Bitbossi valikus on ka kaks sellist ägedat kombogrilli, mis tähendab siis seda, et näiteks ühel siin Memphisel on kolm asja kokku pandud. Ehk siis on gaasigrill, söegrill ja suitsuahi, mis töötab elektri peal ja töötab puidulaastuga. Toimib ideaalselt. Ja navigaator kombo on siis pelletigrill ja gaasigrill on kokku pandud. Ja sellel on veel väga huvitav asi, mis on kindlasti Eesti tarbijale ütleme, populaarne, on külmsuitsu funktsioon, et saab teha külmsuitsu. Siin on siis Louisiana Founders Series, ehk siis asutajate sarja üks grillidest, mis on väga eksklusiivne, puutetundliku kontrolleri ekraaniga ja nii edasi ja nii edasi. Et siin on väga tuled ja viled on väga küljes. Et pelleti grill on mõeldud eelkõige sellise mugava ja võib-olla ka võib öelda laisale inimesele, sest see grill teeb enamuse tööst toiduvalmistamisel täiesti ise ära. Bitbossi pelleti grille saab Eestis osta mitmest kauplusest, siit samast Homefist ja meie teistelt tublidelt edasimüüjatelt. Et on grilliguuru, on Weltexpert ja loodetavasti tuleb neid edasimüüjaid ka juurde. Sellepärast, et toode on väga kvaliteetne ja populaarsust kasvatav. Kõik Bitbossi grillidel, kõikidel Bitbossi grillidel on 5-aastane tootjagaranti. Uued maitsed toob teieni Farwell. Kätte on jõudnud naistepäev ja ma olen nii elevil täna, sest ma ei tea, millise kokteiliga Heinar täna mind üllatab. Tere, Heinar! Tere! Tulin kokteilile. Oi, äge! Ilusat naistepäeva sulle! Aitäh! Sellised mehed! No, uskumatu lugu. Aga lähme edasi. Jaa, tule aga edasi. Täna siis mõnusa naistepäeva puhul teeme head naistepäeva joogid, mis siis naistele kohaselt on pisut piprased. Samas väike mõnus roosi õie aroom on seal juures, nagu naistega ikka kaasas käib. Jällegi alustame jääst. Siia sisse paneme siis natukene ingverit. Ingver annab joogile head ürtsi. Siis pikendame seda kõike orni roosi limonaadiga, mõnusa aroomiga, ka sellise madala suhkruga. Siis joogi sisse paneme lisaks ingveri sellisele mahedale vürtsile natukene chilli rõngaid, mis annavad joogile välimusele juurde ja kergelt ka maitsele. Ja segame selle ilusti läbi. Ja kõigele tipuks muidugi paneme mõlemale joogile peale siuksed roosiõie lehed ja jook näeb nüüd selline mõnus välja ja seda jooki naistepäeval tuleks serveerida soovituslikult ikkagi roosiga. Palun! Suur aitäh! Proovime! Nii, proovime! Mõnusat naistepäeva sulle veel kord! Aitäh! Ja elagu kõik Eestima naised! Just! Siia me jääkski! Aga ma pean koju minema. No ma saan aru, sul on veel lilli vaja. On. Eestis ei ole kordagi olnud sellist sündmus, kus ühte saali tuleks kokku 260 nii suurte kui väikeste ürituste korraldajat. Ja nüüd on selleks olemas palju häid põhjuseid. On uued moodsad teemad, mis vajavad arutamist, lahendamist, mis vajavad selle
moodsas keeles industry inimeste omavahelist kokkulepet, nagu me täna siin ka saalis lepime kokku jäätmeteemade märgistused, prügiteemade märgistused ja käitlemise küsimused ja selleks me olemegi tulnud siis Tallinna Laulu väljakule ja teeme esimest pro-koosolekut kui sellist ja seda kus siis veel kui siin, sellepärast, et Tallinna Laulu väljak on Eesti nii-öelda sündmuste korraldamise maastikul vaieldamatult suurim ja väärikam paik ja Urmo, suured tänud sulle meid siia kutsumast ja meid siin võõrustamast esimesel pro-koosolekul. Keskkonnateema on see, mis koheselt me saime aru, et meid köidab, kus me peamegi siis tegelikult sellist avalikust ka natukene kõigutama. Siin ongi, kui mõeldes ka lauluväljakule, eelmisel aastal 107 sündmust, mis me korraldasime, meil käis üle 300 000 inimese. Aga me saime aru, et tegelikult kõik need üritused ei olnud võib-olla kõige keskkonnasõbralikumad. Ja ürituste parim keskkonnasäästlikum ja külastajatele ka mugavam võimalus, kuidas siis jäätmetega toime tulla, tegelikult sõltubki kõikide koostööst. Tallinna linnas kehtib alates 1. oktoobrist avalikel üritustel uus kord, mis ütleb, et toitude ja jookide pakkujatel on keelatud kasutada plastikust nõusid. Lisaks tuleb nüüd ürituste külastajatel visata prügi sorteerituna 3 eraldi prügikasti, ehk siis segaolme jäätmed, biolagunevad jäätmed ja pakendi jäätmed kõik eraldi kogumiskastidesse või koitidesse. Oluline on tähele panna ja aru saada, et kui seni viskasime kasutatud ühekordsed nõud segamini muu prügiga, siis nüüd, kus plastiknõusid enam kasutusel ei ole, tuleb need panna biolagunevate jäätmetena vastavasse prügikasti. Eesti toidumess kutsub sööma. Eesti toidumess kutsub sööma. Sõidame sööma Tallinkiga. Tallinki kruiis on hea võimalus lühipuhkuse veetmiseks. Lisaks mitmekülgsele meelelahutusele pakuvad siinsed restoranid hommikust õhtuni maailmatasemel maitseelamusi. Tallink on pidevas uuenemisprotsessis. Ja täna on sinult väga hea küsida, Rainer, mis seisus on Tallinki toitlustuskohad, kui palju neid on, kellele need suunatud on ja mis siin üldse toimub? Ja sul on täiesti õigus, et me kogu aeg uueneme, pakume midagi uut ja otsime erinevaid lähenemisviise. Kuna meil on ikkagi, ütleme niimoodi, laiasrahvi hästi rahvusvaheline seltskond, kes siin peal on, et reisijatest Aasiast kuni USA-ni ja kuskilt sealt poolt tagasi siis, eks. Millised on hommikusöögi võimalused laevas? Hommikusööki saab laevades mitmes erinevas kohas. Et vastavalt selle, kuidas inimene on harjunud hommikus sööma. Et mõni on kohvi inimene, kes teeb hommikul ainult 2 kohvi, kõik. Teine on võileiva inimene. Kolmas võib-olla on ainult, kes sööb ainult pudru. Ja on ka neljas, kes tahab ainult vahuveini. Jaa, see võimalus on ka täitsa olemas ja sellise võimaluse leiab ka kindlasti. Aga sinna võikski välja tuua, et kes on sukkene, läheb suusareisile, läheb kuskile Rootsi matkale, siis buffet omikusöök, rikkalik valik, kindlasti saab kõhu korralikult täis. Aga kui sa tahad natukene luksuslikumat, siis on grilli omikusöök, ehk siis eri omikusöök või siis võime öelda luks omikusöök. Seal on valik natukene laiem, natukene peene, kalamarja, krevetti. Skaagenet siis, et krevetti skaagene. Ja need asjad, ja, mida sa loetlesid hetkel, need on siis need, mida seal suures buffeelauas tegelikult ei ole. Neid seal ei ole ja selle jaoks ongi nagu eri omikusöök ja siin saad natukene privaatsemalt siis ütleme süüa. Aga samas jällegi, kes omikul nii palju süüa ei taha, siis selle peal on ka mõeldud. Ehk siis me leiame laevast ja iga inimene leiab tegelikult endale selle mõnuse koha, kus süüa ja enda täpselt seda, mida ta soovib. On meil pääst läine.
seal saab pudru, seal saab oma saiakese võtta, võileiva, saab väikse magusa ka teha. Et täpselt kõigile on laevas midagi. Õhtu läheb palju laiemaks. Õhtu on buffee kaetud. On võimalik vene restoranis süüa, grillrestoran, gurmeerestoran, plus siis veel fast lane. Fast lane on avatud kogu päev. Väikene koristushetk, kui see on kinni ja siis on ta jällegi avatud ja siis on võimalik leida, kes on nagu hiline ärkaja, siis ta saabki tulla ja süüa päeval fast lane'is. Õhtusel ajal on fast lane'is erinevad valikuvõimalused. Ehk kes soovib, võib ainult salatit süüa. Salati saab ise koostada, kokk on teised pool letti, suhelda kokaga ja valite ise, mida sa soovid. Salatipõhi on üks roheline salat, sinna peale ehitad siis ise, mida sa soovid. Valikut on. Ja samas on lisandub, kes salatit ei soovi, soovib sooja toitu, on see võimalus olemas, on lihapallibuffee. Plus on siis veel avatud köök fast lane'is, kus siis kokad valmistavad vastavalt tellimusele siis roogasid menüü järgi. Kas klient näeb, kuidas toitu valmistatakse? Jah, et köök on avatud. Et see ongi see, et kliendil on nagu samal hetkel, kui tal on kõik toit nagu valitud ja ta on endale asjad juba leidnud, maksnud, ootab oma toitu, siis ta saab piiluda, mis on köögis siis toimub. Lisaks on meil fast lane'is Starbucksi kohviaparaat. Võtad endale kohvi, lähed naudid seda, kus iganes tahad. Kupees meil on see aasta koostöös Soome Focus Store tiimiga. Eraldi toodud toidud sisse. Ja meil on vahva üllatus, et Eesti Focus Store'i esindaja Arturi spetsiaalselt koostatud menüü on meil pakkumises gurmee restoranis. Ja seda menüüd saab proovida ainult Tallinki laevadel. Hetkel on veel võimalus gurmee restoranis nautida Saarema signatuurmenüüd, kus läbivalt kasutame siis eestimaist toorainet, mis võiks eraldi välja tuua, on hirvekileie Saaremalt. Gurmee restorani signatuurmenüüd on võimalik ka toitusid eraldi proovida. Ehk sa ei pea võtma tervet seda pikka viiekäigulist menüüd, vaid sa saad ka, tuleb soov, et sa saad tahad ainult magustoitu süüa. Lähed ja istud ja naudid Arturi magustoitu. I think we're working on a little collaboration for Tallink. We're creating a menu. We're actually making two menus. One of them is a five-course menu inspired by local produce and Nordic produce as well. We also will offer our guests a three-course menu, a little shorter menu, but with a vegan option. So one of the unique ingredients that we're going to make for this menu is an Estonian quail from Järve Otsa farm. Why we choose to use this quail for the Tallink menu is because it's actually also a ingredient for competition, which will for Bocuse d'Or competition that will be in Tallinn in end of May. Lisaks sooviks välja tuua, et Baltic Queen'i peal on ka vene restoran, väga hubane, väga õduse, kus siis kindlasti saad liine, kalamarja, külma viine, kõike, mis sellega kaasa käib. Grillhouse rõõmustab kõiki lihasõpru, sest menüüs on alati saadaval kvaliteetsed steigid, burgerid, friikartulid. Ja kellele maitseb burger ja soovib saada natuke teistmoodi elamust, siis ma soovitaksin minna meie Grillhouse'i ning proovida Beyond Meat burgerid. See on suurepärane võimalus veenduda selles, et ka taimne piffe võib maitsta nagu liha. Tore on ka see, et Tallinki laeval saab alati nii tuttavaid kui ka tuntud nägusid kohata. Tšau! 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 Nii äge nevad! Issand, jumal! Nii äge! Tule istu! On sul võimalus. Issand, kui tore! Mis sa teed siin? Tea, ma täitsa puhkan.
puhkad? Sa käid tihti kruiisidel või? Tegelikult ma olen siin laevas juba päris mitu aastat käinud kooli vaheaegadel esinemas, aga täna olen täitsa puhkan ja ei tee mitte midagi. Võtan lihtsalt aega ise endale. Ja räägi siis, kus sa sööd ja mida sa sööd, kui sa siin laevas oled? No tegelikult siin on päris palju mõnusaid toidukohti. Minu lemmik on üks vene restoran, mis siin on, kus ma käin alati, kui ma siin laevas olen, vähemalt ühe või kaks korda käin pöhvi söömas. Mu lemmik, et väga maitsub. Sa paistad siuke õrn ja hästi selline ingelik. Oleksin arvata, et sa oled selline mitte lihasööja tüüp ja selline vegan. Mulle väga meeldib lihasüüa ja kui on hästi tehtud liha, siis ma väga armastan lihaga toite. Ja siin on ülihead, ma ei tea, grill seal hausis on väga head lihatoidud ja ka seal vene restoranis on see. Kuule, aga see on küll täielik õnn, puhas kokku sattumisega tõsine õnn sellepärast, et selle laeva peakokk soovitas proovida ühte väga põnevat burgerit grill hausis. Kui sul on praegu vaba aega, siis ma kutsun sind endaga kaasa. Lähme maitseme. Väga hea meelega tulem. Lähme! Oi! Sellise esimese kombo ampsu. Nii. Niimoodi on küll täitsa burger. Selline näeb välja siis taimne beef lähedalt vaadates. Ma ütleks, et ta on kuustiselt kirgem, kui sa sööd nagu seda veise piffi. Et ta on siuke, kui sa selle ära sööd, siis ma usun, et võibolla õhtul ei ole nii raske olla või kõht ei ole nagu nii täis. Et see on selline ülimaitsev, täpselt paras ports. Mis me siis kokku võtteks võime öelda? Aitäh sulle, Rainer, selle soovituse eest. Meie Mari-Liisiga oleme väga rahul. Sel korral siis selline naistepäeva hõnguline saade. Järgmisel korral on meil hoopis uued lood ja hoopis uued tegelased. Kohtumiseni! Pidage siis meeles, et olgu laevareisi kaaslaseks kallim, perekond või kolleegid. Tallinki pardal on kõigil alati lõbus.